TotalEnergies. Fuel refresh within TotalEnergies and Coca-Cola. E ni sa bula vinaka na noda vakarorogo tiko mai na noda veikoro vakaviti, na noda veikoro vakavalagi, loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi. A tere gole ceva tale ga vei kemuni na sema tiko mai vanua tani ena Facebook page ni Viti FM. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi edaidai ena dua tale na aua ni Suru na Belo kei Total. Fuel, refresh and energize. And Coca-Cola. Nanuma tiko, o kevaka iko sa draiva tiko, sa karamaca beka na nomu motoka. E rairai yaga se rairai vinaka sara. Ke o na koto ena nomu motoka me lai todrou mada vakalailai vua na igunugunu ni benisina i Total, e. E sa vakanuinui vinaka tiko yani, da na veisamati tiko yani ena yakavi vinaka edaidai. Nomuni dauniveiqaravi ena Suru na Belo vakadromu siga na Viti FM, Baby Shark, nomuni dauniveiqaravi. E ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai, ena duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai ena Viti FM, Suru na Belo, e Total. Da vakavinavinaka na kabani vinaka na Total Fiji ni rawa ni nanumi keda saka tiko ena yawa ni veiqaravi oqo. E sa vakabula tale tiko yani vei kemuni kece sara sema tiko mai e vanua tani. Duidui vanua cava ga e vuravura o ni sema tiko mai kina, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, mai Niusiladi, mai Amerika. E sa vakabula tiko yani vei kemuni ena dua tale na yawa ni Suru na Belo kei Total, e. Ia, bula vinaka, bula vinaka J30 Biu, bula malo, bula turaga tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Seci Taubale Racheli, bula vinaka Racheli, bula vinaka Ma Balouvale, bula vinaka Roko Ratu Taylor Tavo, bula vinaka, dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi ni Suru na Belo. Bula vinaka Joe Roko. Ei, bula vinaka tamaqu, sa vakabula tiko yani vei iko ena yakavi edaidai ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Ei, ni bula vinaka tale na draiva na dauvako lori, kila ni sa suka tiko na cakacaka, sa toso tiko na veivakaleleci ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tale tiko ga ni na muri sara tiko vakamaqosa vakavinaka na lawa ni gaunisala, e. Bula vinaka Miriama Vanini, bula vinaka Keresere, vata ito ga vei noqu tubutubu, noqu tubutubu. Qo ga i Vunitarawau Kasavu mai Savusavu. Sa dina, dou bula vinaka na sema tiko mai, mai Vunitarawau mai Savusavu ena yakavi vinaka edaidai, vinaka vakalevu na nomuni dau taleitaka tiko mai na sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM, me nomuni siteseni ni veivakamarautaki ena veiyakavi kece sara, e. Vakabula tale toka yani vei kemuni kece sara liga ni wau, na mataisau, na liga ni lawa, vei kemuni na veiqaravi ena veivalenibula kece sara, na nasi, na sista, ni bula, ni bula vinaka, na vuniwai. Sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai. Ei, bula vinaka, ma, bula, isa, bula vinaka tikina, vakabula tale toka yani vei Tevita Balewai. Dou bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi edaidai, malo bula, qo i Susui Vanuabalavu, sa dina. Bula vinaka mai Susui, mai Vanuabalavu, mai Lau. Sa vakabula tiko yani ena yakavi vinaka edaidai, e. Bula vinaka, bula vinaka, isa, Tuivaga, bula vinaka Tuivaga, dou bula vinaka, isa, qo mai San Francisco. Bula vinaka Tuivaga, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai. O Sitai Ame, Cola Oka, Naita, Baby Shark, qo ga i Waganitogo, Nabukelevu, Serua. Waganitogo, Nabukelevu, mai Serua, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena yakavi vinaka edaidai, e. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM, ena Suru na Belo kei Total Fiji. Fuel, refresh, win with Total Energies and Coca-Cola. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara se qai sema tiko mai ena yawa ni veiqaravi qo, rogoca. Ke ko vakarorogo tiko mai nomu retio, e dua tiko na nomu talevoni veikauyaki, e sinai vutuvutu tiko kina na data, rogoca. O siko sara ena page na Viti FM page ena nomu ivolamata, sa da na veiraici sara tiko kina ena matanavotu ena yakavi edai. Vei kemuni na sema tiko mai vanua tani, ni bula, ni bula vinaka na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Isa. Bula vinaka mai Velau Drive mai Kinoya, dou bula vinaka na sema tiko mai Velau Drive mai Kinoya. Bula vinaka Leps, bula vinaka tikina. Vakabula toka yani vei Bulou Lusiana. Bula vinaka qo ga i Lautoka. Isa, Asilika Sese Damuni. Vinaka vakalevu Asilika na sema tiko mai ena yakavi edaidai. O Josefa Somica, bula vinaka tau. Isa, dou bula, dou bula vinaka mo dou sema sara tiko mai ena yakavi edaidai. Bula vinaka mai California, USA. E turaga kei na marama, rogoca da vakavinavinaka tiko vua na kabani vinaka na Total Fiji, rawa ni nanumi keda saka tiko ena yakavi edaidai. Ena dua tale na yawa ni Suru na Belo. Rogoca, kevaka sa karamaca na nomu motoka, e rairai yaga mo kauti koya ena dua na igunugunu benisini nei Total, me laki todrou mada vakalailai, ni bera ni toso tale na veiqaravi. J30BU LT6405, sa vakabula tiko yani vei turaga tau. Turaga tau, nanuma ke sa karamaca na tekisi qori, e rairai daumaka sara mo na kauti koya ena gunugunu benisini nei Total, me laki todrou mada vakalailai, e. Sa vakabula tiko yani vei Buna Raiyawa. Bula vinaka Buna Raiyawa, o Talevula, ke rawa ni keitou votai ga mai na sere. Na kena tarava tiko na vale ni talatala qase e Yaroi, na wasewase o Nasavusavu. Sa dina, sa vakabula tiko yani na itikotiko ni talatala qase mai Naroi, mai Nasavusavu. Bula vinaka Asilika Sese Damuni, bula vinaka Rex Ravoka, bula vinaka Vili Rei Lena, bula vinaka J30BU qo e Lolobu ga qo, sa dina. O Poasa Nakauta, bula vinaka qo ga na baravi e Cuvu, Nadroga, na sere ga e vakarautaki toka qori me qai votai ga vei keirau. Sa dina. Laiciri Koroiwaca, bula vinaka qo ga i Legalega. O Bis Verekauta, bula vinaka kabani qo ga i Western Australia, kerea ga na sere tarava qori, votai vale vei Vale Sema, na Vatuvula Vuna mai Naitasiri. Isa, bula vinaka Adi Aloesi Matawalu, vinaka vakalevu na veiqaravi na biau livaliva, sa vakayadra vinaka tu yani na Ra Women's Rest House, Dadamu e Nukuloa, ra vinanumi tu ga yani qo o Sera Matawalu. Sa vakabula tale tu ga yani vei Di Rakula, bula vinaka, tahi sere na tarava ga qori, votai kece sara vei ira na gone Nakalouaca, Namara mai Tailevu. Vakabibi ga vei neirau birthday girl o Eseta Maruaqa, sa loloma levu tu yani. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Isa, qo e dua na italanoa mai vei iratou na Waikaula kei Tavua, ena italanoa ni Adi Sala. E nanumi me noda taucoko sara ena yakavi edaidai. Ei, dou bula vinaka na, dou bula vinaka na mati lalawa qo. Bula vinaka na ni se gucake, veiqaravi sara tiko mai Labasa. Dou bula vinaka tale na Kainoda Car Wash and Juice Bar. Kainoda Car Wash Juice Bar. Ena Suru na Belo kei Total Fiji, ena Vakadromusiga. Ena Viti FM, 92.2 na FM, nomuni dau veiqaravi, Baby Shark, ni sa bula. E sa vakabula tiko yani ena yakavi edaidai, e sa bula vinaka Sera na gone levu. Bula vinaka qo ga e Nailaga mai Ba, vakabula tale tu ga yani vei Di Rakula. Sa bula vinaka Di Rakula, sema tale tiko ga mai ena yakavi edaidai. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara sema tiko mai e vanua tani. Isa, sa vakabula tale tiko ga yani qo vua na dua na mati lawalawa qo. Dou bula vinaka na staff nei MH Homemaker. Isa, mai Makoi, sa vakabula tale tiko ga yani vei kemudou ena yakavi ni Suru na Belo edaidai. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara sema tiko mai ena live stream ni Viti FM. Ena duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina ena yakavi vinaka edaidai, sa vakabula tiko yani vei kemuni na sala ni kakaburaki ena yakavi edaidai. Na ulutaga ni noda sema tiko ena yakavi edaidai, na dodomo e tini koso, e vula o Susana Dakuna, na vuvale se na dodomo. mai Tinikoso. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai. Isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka na koro vakaturaga o Tonia. Dou bula vinaka na sema tiko mai na koro vakaturaga o Tonia, na vuvale se na mataqali o Bure Maci, ena vuvale na Nalota, mai Tonia Tai Vugalei. Dou bula vinaka na vuvale na Nalota, ena mataqali o Bure Maci, ena koro o Tonia, ena tikina vakaturaga o Tai Vugalei. Sa vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi edaidai. Dou bula vinaka mai Lautoka, isa, Lautoka, Suva Lautoka, minibus, sa vakabula tiko yani vei kemudou ena yakavi ni Suru na Belo edaidai. Bula vinaka, bula vinaka vei kemudou na squad ni Raiwaqa Bakery, Lidia, o marama ni Rewa, o Waisake, turaga ni Rewa, kei Taina, marama ni Waisiliva mai Bau. Isa, bula vinaka turaga, marama Tai. Bula vinaka tale vei Lusi, marama ni Waikete, sa vakananumi vinaka tu yani vei kemuni kece sara ena yakavi edaidai. Bula vinaka, dou bula vinaka na sema sara tiko mai, isa, qo mai Niusiladi. Bula vinaka, Bulou Viterai, Tevita Balewai, dou sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemudou kece sara, Jeke Masivou, o Mike Dau, isa, Tere Golecava, Malakai Kivarua, dou sema sara tiko mai ena vanua levu o Ositerelia. Sa vakabula tale tu ga yani vei kemuni kece sara sema tiko mai Bolatagane. Bula vinaka Parasa Ranuku, o Filipe Qica, bula vinaka Manasa Cava, dou sa bula vinaka na sema sara tiko mai na vanua levu o Bolatagane, Tere Golecavi vei, isa, drau bula vinaka, Maikali Balewai, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi edaidai. Ena noda vanua lomani na Viti, ni bula vinaka na dauvakolori, nanuma, vakayagataki tiko ga na siviti e dodonu me vakarautaki e tolo ni gaunisala, e. Da raica tiko na ivolamata sa cacaqeraqera, sa levu sara ga na coqa vakadomobula e yaco tu ena noda veitolo ni gaunisala. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece sara na draiva, ni rawa ni qarauni tiko na nomuni vakolori ena yakavi edaidai, e. Osooso tiko na tolo ni gaunisala, nanumi, ra nanumi tiko na lewe ni vanua ena vuku saka ni veiusa ena yakavi edaidai. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni kece sara ena yakavi ni Suru na Belo e Total. Marautaka vaqo sa na Waikaulani Matanisiga Vou kei Taua ena italanoa ni Adi Sala ena Suru na Belo kei Total Fiji, Fuel Refresher with Total Energies. Isa, sa vakabula tale tiko ga yani ena kabani vinaka tale ga na Coca-Cola. E veitokoni tiko ena yakavi edaidai. Total Fiji Fuel Refresh, win with Total Energies. Nanuma, kevaka iko sa vakolori tiko, sa raica vaqo na nomu mita ni waiwai ni sa vaka e lailai tiko mai. Nanuma mo koti koya sara vua na dua na igunugunu ni benisini nei Total me laki todru mada ga vakalailai ni bera ni tomani tale na itavi. Sa vakabula tiko yani vei kemuni kece sara se qai sema tiko mai, nanuma na nomu talevoni veikauyaki, ke ko koto wavoki na nomu talevoni veikauyaki, e sinai tiko kina na data, nanuma sikova sara na neitou page na Viti FM ena nomu ivolamata, eda sa veirai sara tiko ga kina ena matanivotu eda veinanumi tiko kina ena yakavi. Ni bula vinaka na liga ni veiqaravi ena Guard Force. Qo na kabani ni security na Guard Force, o ni sema tale tiko ga mai ena yakavi edaidai, sa vakabula tiko yani vei kemuni ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Ni bula vinaka tale ga na sema tiko mai vanua tani, ena duidui vanua cava ga e vuravura o ni sema tiko mai kina, sa vakabula tale tiko ga yani vei kemuni na sala ni kakaburaki oqo na Viti FM, 92.2 na FM. Ni bula, ni bula vinaka na sema, se qai sema tiko mai ena yawa ni veiqaravi oqo, ena duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina, sa vakabula tiko yani ena yakavi ni siga Moniti. Vei kemuni kece sara na draiva, nanumi tiko na nodra bula na lewe ni vanua, e. Bula Nakwa, bula Nakwa, bula vinaka John Kumar, isa, bula vinaka Kaminieli Aseri Rokotui, bula vinaka qo ga i New South Wales e Australia, bula vinaka Marica Rosau Cokocoko, bula vinaka. Vata na vuvale e Rosau Cokocoko e Matacaucau, Namalata mai Tailevu. Isa, bula vinaka NQ, sa loloma tu yani o Neumi Delana kei Efremi Cava. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudrau ena yakavi. Sera Toloi, kerei ga na sere qai nanumi na matavuvale e Toloi. Isa, e Sauca kei Waikato. Oi, sa dina. Nanumi tale ga na matavuvale e Toloi mai Drue, Navuatu, Levuka kei Nadi. Sa vakanuinui vinaka tu yani na sala ni kakaburaki oqo vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena yakavi ni siga Moniti edaidai. Ni bula, ni bula, ni bula vinaka, bula vinaka, bula vinaka Ben Serurova. Isa, bula vinaka Losana Rokowati Tuikoro. Isa, bese o koya na sauma mai na taro. Dou bula vinaka na Vatuvale Rock, isa, bula vinaka Vatuvale Rock, e Delkusa, bula vinaka Eseta Karava, malo bula, malo bula, ni malo bula na turaga tau, se marama tau, ena yakavi vinaka edaidai. E sa vakanuinui vinaka tu yani ena sala ni kakaburaki na Viti FM, Vakadromusiga, Total Fiji, ena veitokoni nei Suru na Bilo. Ena Suru na Bilo, ena veitokoni vinaka nei Total Fiji. Ni sa bula vinaka tale na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai ena Facebook page ni Viti FM. Isa, drau bula vinaka, loloma vei kemuni. Omi, o Omi Duana. Bula vinaka Aseri Ura, bula vinaka yani e Tavia Levuka, Ovalau. Sa dina. Bula vinaka Abo Dulu na Qio. Bula re, bula re Nuqeca. Bula vinaka Losana na Vociniu. Ni bula vinaka ga na, isa, isa, mai Wainibuka, na vovale na Voco Nila. Sa dina, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia, vakabula tale toka yani ena, isa, ni bula vinaka mai na itikotiko ni vakatawa i Joritani. Sa vakabula tiko yani ena yakavi edai. Three King Hillsborough mai New Zealand. O na Vatuvoka family, bula vinaka. Ni bula vinaka na vuvale na Vatuvoka family. O Vatuvale Rock, bula vinaka, qai nanumi na matavuvale i vakatawa i Joritani e Delkusa. Niki Cakaunivalu, bula vinaka Niki, sa vakanuinui vinaka tale toka yani ena yakavi edaidai. Bula vinaka na vuvale nei John Kumar, mai Barara Valley Road, isa, mai Sigatoka, e, sa vakabula tale toka yani na vuvale nei John Kumar ena yakavi edaidai. Li Tavoiyacata, ni bula, ni bula vinaka Li, bula vinaka Joape Koroduadua, bula vinaka Tiki, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Ena sala ni kakaburaki vinaka na Viti FM, 92.2 na FM. Turaga kei na marama, sa na mai cava tale tiko na noda yaua ni Suru na Bilo. Namaka tiko mai na siga tale ni mataka, eda na veitomani tale, sema tiko mai, dua ga nomu like qori vata dua na nomu share qori. Sa na tosia tiko na nodaru veikilai ena ivola mata, e. Sa vakanuinui vinaka tu ena duidui vanua cava ga o ni sema tiko mai kina e vuravura, ena yasana 14 na noda vanua lomani o Viti. Sa vakanuinui vinaka tu loma ni basi, loma ni minibus, loma ni taxi, loma ni koro vakaviti, koro vavalagi, sa vakanuinui vinaka tu yani ena yakavi edaidai. Me qai yacova tale na gauna ka tarava ena Suru na Bilo, da vakavinavinaka vua na kabani qo na Suru na Bilo ni rawa ni nanumi keda tiko ena yakavi edai, na kabani vinaka na Total Fiji, ni rawa ni nanumi keda tiko ena yaua ni Suru na Bilo ena yakavi ni siga vinaka edai. Me qai yacova na gauna ka tarava. Ni vakacegu. Ni moce.